Aduh, matiin ini dulu ah, motor dulu ah. Taruh di mana ya? Enak nih ya. Pinggirin dulu dah, bentar dah. Aduh, susah amat lagi nih, giginya banyak banget sih. Aduh. Aduh, sepi amat lagi nih ya malam ya. Wah, nggak ada teman lagi ya. Ete kemarin katanya mau janjiin ada ansip baru nih. Kapan nih ya? Aduh. PRT janji doang nih. Eh. Geter lagi nih HP. Oh iya. Pak RT yang nelpon nih. Ntar lu ah, ngangkat dulu ah. Assalamualaikum. Salam. Pak RT lagi di mana, Pak RT? Eh, Din, lu di mana aja, Din? Ini Pak RT biasa lagi ini nih. Jaga malam. Mana sih itu pos masih sepi aja, kagak ada yang jaga. Iya, Pak RT. Katanya nih Pak RT, saya pengen nanya nih. Nanya apa? Katanya Pak RT mau nambahin inian baru nih. Nah, itu mah tenang Asik aja, baru. Bang Udin. Kapan, Pak RT? Udah ada, tenang tuh pasti datang, orangnya datang. Pasti kan, Pak RT? Pasti, pasti. Iya nih, biar kagak bete kita nih, Pak RT nih sendirian aja. Ya udah, sekarang lu ke pos aja dah, pos dulu dah. Tuh ke pos gak ada jaga, kosong tuh, sepi. Pos. Oh yaudah ya, Pak RT ya. Ya udah, ya, cepetan ya. Ya, ditunggu Pak RT ntar nih ya. Iya. Ya, Assalamualaikum, Pak RT. Salam. Ya. Wah, nyalain dulu nih. Kontaknya di sini lagi. Maklum. Bang, bang, gua berangkat. Berangkat. Mau ikut audisi jadi hansip nih, disuruh Pak RT. Alemong separah. Mudah-mudahan sih rekan kerja gue ya cucok gitu, ganteng. Kan gue semangat deh kerjanya nanti. Alemong. Nah, lu orangnya yang mau jadi hansip baru. Lah, lu kok tahu sih? Iyalah, gue tahu. Orang baju lu sama kayak gua. Iya ya. Lah, lu emang seniornya emang? Lah, emang kagak tahu? Lah, emang gua nggak tahu. Coba gue lihat bentuk lu. Bentuk horor kayak gini udah kayak belum beringin. Ya, sembarangan lu kalau ngomong. Emang kenapa? Lah, body lu aja kayak begini. Lah, kenapa dengan body gue? Buset, body kayak begini mau jadi hansip. Ya Allah. Kenapa? Kagak pantes. Emang apa gue tanya? Kayak apa body lu kayak begini? Set, celana lu begini kali. Emang kenapa ya dengan celana gue? Buset, buset. Jangan dah, jangan dah. Lah, emang kenapa? Celana santai gue kan bagus kan manja. Jelek begini pakai. Lah, emang kenapa? Bagus kok celana gue. Kagak jelek. Bagus. Ampun dah. Model kayak begini mau jadi hansip. Eh kenapa? Nggak pantes. Ya udah ayo lu kalau misalnya mau jadi hansip, ayo ikut gua training di pos. Ih, siapa takut. Balikan lu. Berani lah. Yaudah yuk. Lu, Kenapa? ayo. Lo gua training dulu nih di sini. Baris berbaris. Ya, coba gue lihat. Jalan di tempat. Gerak. Bisa kagak lo? Begitu doang mah ya. Kecil, juga bisa. Ah, lu jangan ngomong gede, ntar ngomong gede lagi lu. Bisa gue. Lu Mana kenapa? coba gue lihat. Nih, gue buktiin nih. Ah. Jalan di tempat. Gerak. Berhenti. Gerak. Tuh, gue bisa kan? Buset. Lemot kayak begini mau jadi hansip. Emang kenapa? Alah, emang banget masalah buat lo emang. Ya masalah lah. Nah, tuh bentuk lo aja tuh, lihat tuh, udah kayak toples cupang. Ah, biasa. Biasa kali tawanya. Emang kenapa? Lucu banget lu. Emang gua wadut, lucu. Nama lu siapa? Kenalin nih nama gue nih. Nama gue Harry Be. Buset. Orang yang ributnya kayak begini. Lah, emang kenapa? Lucu amat lu. Nih, emang badut gue lucu. Lucu lah. Lah, emang nama lu siapa kok kalau tahu? Oh iya nih, kenalin lagi. Siapa Nama nama gua Alejandro. Alejandro, bentuk lu aja udah kayak sapu ujuk banget. Lu bisa aja lu. Nama asli gua Siapa emang? Saipudin. Oh, Saipudin. Oke deh, Bang Udin. Yaudah, yuk kita duduk aja dulu di sini nungguin Pak RT datang. Oke. Tok, Iya, Bang. ngomong-ngomong, malam ini horor banget ya. Horor, horornya juga muka lu, Bang. Lah, so tau lu. Nah, emang iya. Emang gua setan. Suwe amat lu. Gua senior juga lu. Iya bang, maafin aja. Ayo tahu abang senior. Lu merinding gak toh? Merinding berak kali lu bang, merinding. Bisa aja lu mah toh. Iya, asli. Iya. Kita ngobrol-ngobrol begini sembari kita nungguin RT doang. Ini nih Pak RT mana ya, lama banget deh. Wah, iya juga Kita belum nih. tahu nih tugas kita apa aja bang. Oh, bener-bener. Yaudah, kita sabar aja dah, nunggu dulu dah. Remong. Nungguin RT dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. PT. Wah, beda, cocok banget ini. Tepuk tangan aja. Saya galak amat teh lu baru datang juga. Gimana? Udah training belum? Udah, Pak RT. Gimana itu hasilnya? Modelnya kayak begini mau jadi hansip. Nah, emangnya kenapa modelnya? Nggak pantas, Pak RT. Ini kenapa? Iya. Nggak pantas aja. Orang badannya itu kayak bidun keliling begitu. Bisa aja loh. Jadi gini Pak RT nih, emang nih si Hansip senior ini. Terus ngomong jangan pengen mutat kayak begitu. Ya, sorry Pak RT nih, aduh bicara-bicara manja. Ya Pak RT nih, jadi nih si Hansip senior ini meragukan aja banget deh. Aduh, alemong dapet separek nih. Udah lu berdua aja pada berantem aja. Gua ragu sama dia, Pak RT. Tuh kan begitu nih Pak RT emang. Ragu kenapa sih? Ya begitu loh motornya, begitu lihat apa noh, Pak RT. Emang kenapa? Udah sekarang gini aja Bang Odin. Daripada kagak ada yang nemenin malam ini, Ya Pak RT. sekarang si Boto jadi asisten. Oke Bang deh, Odin. Pak RT deh. Gimana? Oke. Nggak apa-apa. Ya udah ya. Iya, Pak RT. Nih. Ayo mau balik dulu nih, di rumah ada tamu kagak enak. Oh iya Pak RT. Sekarang berdua udah tahu mau tugas masing-masing kan? Iya. Oke, siap Pak RT. Udah. Oke. Siap. Sekarang tugasnya masing-masing, tugasin Oke. semuanya. Oke, siap. Iya, Oke. Pak RT. Tenang ya, Pak RT. Oke Pak RT. Ya. Aman. Ya. Aman. Dah, Assalamualaikum. Ya, salam. Waalaikumsalam. Oke, hati-hati Pak RT. Jaga di kampung. Iya, Pak RT. Jangan sampai ada kehilangan apa-apa. Iya, Ya. iya Pak RT. Ini tangan mesti ada. Lu yang ngomongin Pak RT. Megangin. Oh, itu yuk. Kita dapat tugas dari RT. Oke, siap Keliling Bang. kampung. Oke. Yuk, Teh. Berangkat yuk. Oke, berangkat Bang. Oh ya, jangan lupa itu. Oke Bang, ayo bawa Bang. Nah, lu amat lu itu. Lah emang kenapa ya, Bang? Salah ya. Bawanya. Gimana emang Bang yang bener? Nih, gua kasih tahu. Begini. Oh begitu Bang? Iya. Oke, baiklah kayak gini. Ah. Oke, siap. Yuk. Yuk Bang, kita berangkat. Oke. Aduh, tuh Hansip. Mudah-mudahan aja tuh itu anak berdua bisa jagain kampung biar nggak ada maling apa. Yang paling utama tuh jangan suka pada berantem tuh berdua tuh. Pada berantem dulu dari tadi. Ah, udah ya. Wih, malam nih serem banget ya Serem rumahnya. banget, emang Merinding serem banget ini. ya, serem. Aduh, Aduh, serem ah. Nah, Wi, itu rumah-rumahnya kayak RT tuh. Nah. Kayak RT. Assalamualaikum. Pak RT. Waalaikumsalam. Pak RT. Aduh. Daripada mau kemana ini? Habis nongkrong, habis nongkrong. Waduh, udah jam berapa ini masih nongkrong aja? Biasa anak muda, Pak RT. RT kayak nggak tahu aja. Tahu, nggak tahu Nih, aja anak RT dari mana nih? Ini habis dari pos tuh ngurusin para hansip itu. Hansip baru itu, Teh. Iya itu buat nemenin Bang Udin dari kemarin tuh jaga sendirian kesian. Kenapa emang mereka? Tahu itu pada ribut mulu, jaga mau biar aku pada ribut mulu. Aduh, kalau Dikasih temen buat nemenin dia. Mana ribut mulu tadi. Kalau gitu mending kita aja ya, Wi, yang Iya. jaga ya. Ah, kita aja dari sama Pak RT ya. Gimana sih Pak RT Ya, ya? sekarang gini aja sebagai warga yang baik, Heeh. Iya, Pak RT. jagain kampung juga, bantuin Iya. tuh hansip berdua. Siap, Siap, Pak RT, Teh. siap, Kita mah tiap siap. malam juga aktif ya, Wi ya. Iya, Aduh, aktif nggak kita mah. Biar kampung kita aman dan tentram. Benar itu, Pak RT. Benar itu. Udah sekarang ayo mau balik dulu ya. Iya, Pak RT, Siap, iya, Pak RT. siap. Ada Siap, siap. tamu, nungguin dari tadi. Iya, Ya, Pak RT. soal kampung serahin aja sama Oke, kita ya, Wi ya. Iya, Benar iya, ya. selalu. Ya, balik dulu ya. Siap, Ya, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang bener ya, serem juga nih malam. Emang ini serem banget, horor banget, emang horor ini. Sampai merinding nih. Kita juga nonton. Aduh. Wi, Wi, ngomong-ngomong itu apaan, Wi? Apaan itu? Sana, Wi, kabur, Wi. Manusia, nggak ada yang bener. Aduh, mau digodain, malah pada kabur. Aduh, bagaimana? Aduh, jalanan gede banget. Ngapa ada di pinggiran ini gua? Aduh, bener-bener nih. Aduh. Nah, kelempengan tuh kebeneran. Ada hansip berdua. Mangsa bagus nih. Yuhu, mangsa bagus. Kita ngamen kampung biar enak yuk. Oke Bang. Tok, kayaknya malam ini rasanya gimana ya, Abto ya? Lu aja kali Bang, biasa aja sih gue. Bener gua merinding-merinding gua. Bulu gua tuh. Masa sih biasa aja sih, Bang? Iya, tadi dulu tuh ah, gua mau ambil senter dulu nih. Oke, Bang. Biar nyorotin ke depan biar supaya kalau ada maling ya kan Siap, Bang, siap, Bang. Kita bisa lihat. Oke. Weh, tuh. Kenapa, Bang? Oh, lu apaan tuh? Lu? Apaan sih? Oh, no, serius lu. Mana? Putih-putih, betul kagak lihat sih. Ah, kagak lihat gue. Ah, lu mau bisa aja sih lu, Bang. Oh, lu. Halu aja sih Weh, lu. gua takut betul lu di depan. Mana sih? Di belakang. Oh iya, Bang. Bang, ada yang putih-putih, Bang. Putih banget, Bang. Kayak baju, Bang. Putih banget, Bang. Betul. Aduh, gimana sih, Bang? Oh, Aduh, alemong. Aduh, Bos Bara. Bang, ayo takut. Gua penasaran. Iya, Bang. Coba kita lihat lagi, Bang. Sama yang tadi kita lihat. Oke, yuk kita lihat lagi, Bang. Oke. Yuk. Yuk. Tok. Iya, Bang. Tok. Tuh. Oh, apa sih, Tok? Iya, Bang. Itu putih-putih banget, Bang. Udah kayak donat kocok, Bang. Putih banget, Bang. Bukan daun kocok. Itu Apaan, mah. Bang? Putih-putih. Apa tuh ya? Aduh. Aduh, Bang. Aduh, alemong. Bang, gimana nih? Toh, wah, baterainya mati Ya, lagi. nggak bisa ada yang kompromi nih. Yaudah, Bang. Coba. Ayo mastiin dulu, Bang, ya. Oh, iya, oke, Bang. Itu pocong aja. Bang, itu beneran bencong. Pocong. Aduh, Bang, gimana nih, Bang? Aduh, alemong. Iya, Bang, beneran pocong. Aduh, alemong deh. Aduh, aja, Bang, ya. Aduh. Ya, hansip tuh berdua. Baru ditongolin aja udah pada kabur. Kalau gitu mah, gue pergi lagi dah, nyari yang lain ah. Aduh. Pak RT. Pak RT. Pak, aduh, ada bencong, Pak. Iya, Pak RT dong. Bencong. Pocong. Pocong. Ada pocong, Pak. Pak RT ada sono. Pocong. Di sono, Pak. Ada, aduh, serem banget dah dua lemong, Pak. Masa sih? Bener, nggak bohong. Iya, bener. Kenapa ini? No, sono tadi bener. Sono-sono mana sih? Bangunin, itu Bang, Bang, itu Bang. Lah, Ini iya, belakang. Pak RT, Pak RT, Iya, ini. bener. Di belakang, Pak. Belakang Pak RT, aduh. Pak, lihat itu. Itu putih-putih. Aduh, putih banget Pak RT. Kagak ada. Itu di belakang. Itu, coba Nah, ya. coba, emang nggak Tengok ke lihat, belakang deh, tengok ke belakang. Rame amat berdua ini. Emang bener, Pak. Itu ada, aduh, ada Pak RT, pocong. bener. Set mukanya kayak kan Pak RT. Wah. Serem amat tuh. No. Ini pocong Pak RT. Aduh, Aduh. Pakai makan Pak. Apa ya? Gua pocong ya, pocong. Ya, iya, itu bener. Itu pocong Pak RT. Pocong, pocong. Pocong. PT, gimana PT? Lu jangan ninggalin gua PT. Ya, lari. Manusia, RT sama Hansip semuanya pada kabur. Aduh, gimana nih dah? Ya, nggak berhasil gua nggodainnya. Aduh, mendingan pergi aja dah.